Ada rahasia di balik dengkuran kucingmu. Siap mengungkapnya? Saat mereka meringkuk dan mulai mendengkur, kamu mungkin merasakan getaran di dadanya. Apa yang terjadi di dalamnya? Ilmuwan percaya dengkuran bukan hanya tanda bahagia, tapi juga kekuatan super. Getaran itu berasal dari kedutan otot di sekitar kotak suara, menghasilkan dengungan yang konsisten. Frekuensi rendah ini membantu kucing sembuh, mengurangi sakit, menurunkan stres, dan mempercepat pemulihan. Lain kali kucingmu mendengkur, ingatlah getaran itu cara mereka menenangkan diri dan menyembuhkan diri mereka sendiri. Kucing, misterius, ajaib, dan penuh kejutan.